Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom viv ncaus tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv Nkauj Suab Vaj zoo siab yuav rov qab los tham ib zaj paj huam rau peb tau mloog ua ke na. Zaj paj huam uas kuv yuav muab coj los tham rau peb mloog hnub no no ces muaj lub npe hais tias hnub no kuv rov tig mus pom peb tej qub duab no na, uas yus tej qub duab uas tej phooj ywg tej viv ncaus uas yus ib txwm nyob ua ke noj ua ke es tau thaij duab ua ke tau saib lwm hnub sib ncaim ib leeg mus nyob ib qho los yog li cas thiaj li tau muab coj los saib es thiaj li pom hais tias thaum ub yus lub neej thaum hluas es yus ib co viv ncaus ib co phooj ywg yog leej twg leej twg na yom es thiaj tau muab coj los saib ua lub chaw tshua nawb. Ces txuas ntxiv no peb npaj siab mus mloog kuv yuav tham zaj paj huam no rau peb mloog ua ke os. Es txawm kuv muab tham tau zoo li cas los vam thiab cia siab hais tias nej cov mloog es nej yuav zam lub txim pub rau kuv thiab nej yuav ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog mus kom txog qhov xaus nawb. Thiab leej twg nyiam kuv zaj paj huam no no ces ho pab nias taub teg tuaj rau kuv thiab pab nias tiv tas nias lub tswb rau kuv thiab txhua txhua zaus kuv los tham zaj tshiab yam tshiab los yog los qhia yam tshiab es nej thiaj li yog thawj thawj tus uas tau kawm tau saib tau pom ua ntej tshaj plaws li nawb. Hnub no kuv tig rov mus pom peb tej qub duab, rov mus muab ib daim saib dhau ib daim. Hauv lub zaim muag tseem nco tau yav thaum ub uas peb txhua tus tseem nyob ua ke, noj ua ke, sib hlub sib pab, xav tig rov qab mus rau yav ntuj thaum i, peb txhua tus tseem nyob luag ntxhi. Lub siab quaj dhi, lub ncauj tsis hais los lub kua muag poob ntws si. Xav txog thaum i peb tseem hluas, mus qhov twg los sawv daws mus ua ke, nyob lom zem xauv npo, es nim tsis nco muaj kev nyuaj siab. Lub kua muag iab twb tsis poob, xav tsis thoob hais tias yuav muaj hnub peb yuav tau sib ncaim, nyias nim mus ua nyias lub neej. Es sim neej no cas yuav nco nco nej ua luaj, es tsuas muaj cov duab no khaws cia tau saib lawm xwb os. Es yuav yog thaum twg peb mam rov tau sib pom dua, es nim tshua txog peb tej kev niaj hnub mus kawm ntawv. Lub sij hawm ntawd cas peb nim tsis nyob ua ke kom ntev ntev, txhua txoj kev cia peb mus ua si kom txhua, thiaj tsis ua ib qho chaw dai siab rau peb. Es nej puas tseem nco kuv li kuv nco nej lawm thiab os? Ho peb tej duab qub kuv tseem khaws tau cia. Lub sij hawm nco nej thiaj tau muab los saib hais tias yog peb ib sim phooj ywg thiab viv ncaus nyob ua ke rau tiam no no. Ok, zaj no ces kuv muab hais los xaus li no, es peb mam sib ntsib dua rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no seb ho yuav zoo li cas nawb. Ua tsaug os.